kelompok 4 Sekolah SMK Bina Medika ingin mempraktekkan latihan batuk efektif. Sebelum itu, kami akan memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Syifa Musdalifah. Di sebelah kanan saya ada teman saya namanya Saharani. Di sebelah kiri saya ada teman saya bernama Cika Bella. Sebelum itu, di sini saya akan menjelaskan apa itu latihan batuk efektif. Latihan batuk efektif adalah batuk, suatu metode batuk dengan benar di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran nafas dengan cara dibatukan. Dan tujuan dari latihan batuk efektif tersendiri itu adalah membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laboratorium, dan mengurangi sesak nafas karena akumulasi sekret. Indikasi pada batuk efektif itu yaitu pasien dengan gangguan saluran nafas akibat akumulasi sekret, pasien yang akan dilakukan pemeriksaan diagnostik sputum, pasien setelah menggunakan bronkodilator, pasien dengan gangguan COPD atau PPOK, asma, chest infection, pasien bed rest atau post operasi. Persiapan alat dan bahan ada yang pertama itu ada handuk, yang kedua ada perlak untuk pengalas pasien, yang ketiga ada bengkok, yang keempat ada pouch sputum, yang terakhir ada air hangat untuk kumur pasien. Misi, selamat sore. Sore. Misi Ibu, saya di sini Perawat Saharani Yoga. Saya di sini akan membantu Ibu untuk melatih batuk efektif. Ya. Benarkah dengan Ibu Sifah? Iya, betul. Oke. Apakah Ibu bersedia untuk latihan batuk efektif? Iya, bersedia. Oke. Saya di sini akan menarik anduk di depan dada Ibu ya. Iya. Dan ini pelak untuk pengalas. Sebelum kita ke latihan batuk efektif, sebaiknya Ibu minum air hangat terlebih dahulu ya, Bu. Sudah merasa lebih nyaman? Sudah. Oke. Saya di sini akan mempraktekkan terlebih dahulu untuk latihan batuk efektif. Nanti Ibu bisa mencoba ulang kembali ya. Iya. Pertama-tama, letakkan tangan kanan Ibu ke sebelah kiri, dada sebelah kiri. Nah, Ibu tarik nafas lalu buang selama 3 kali. Saya di sini akan mempraktekkan untuk yang batuk ketiga kalinya ya, Bu. Iya. Pertama saya dulu praktekkan, lalu Ibu mengulang kembali ya. Yesus. Pertama, tarik nafas, lalu keluarkan melalui mulut. Seperti itu ya, Bu. Iya. Ya, baik, bisa Ibu lakukan. Tarik nafas, keluarkan. Dan batuk efektif sudah selesai. Ibu bisa turunkan kembali tangan Ibu. Dan saya di sini akan perhatikan alat-alatnya, Bu. Ini sih. Terus ya, Bu. Iya. Permisi Bu, bagaimana keadaannya setelah melakukan batuk efektif? Apakah lebih baik dan lebih nyaman? Iya, sus. Lebih baik dan lebih nyaman. Baik, kalau begitu, kalau ada keluhan lain, keluarga Ibu bisa panggil saya di ruang perawat ya Bu. Iya, Bu. Baik, kalau begitu, selamat sore. Sore.